Azul. Bɣiɣ kan ad wen-d-ssekneɣ la vidéo-yagi i jebdeɣ i les archives, anda d-iban ubaraj n Taksabt yeččur am igenfel. Ayakini yella-d di yebrir 2019. Le 19 avril, neɣ le 13 avril exactement, i d-newwi ttṣawra-kini. 13 avril 2019, akka d-yettili. Muqlet yenfel am mi yettḍeggiren aman ussan-nni. Voilà, donc bɣiɣ ad ten-id-twalim, ad twalim amek i yella di teswiɛt-nni. Mačči, bien sûr, mačči comme tura. Tura, aseggas-akini, donc, il y a 5 ans, 5 snin, imir yella wedfel, yella wedfel, Allah ibarek. Mačči comme tura, ussan-agi iɛeddan, muqlet amek yeččur, am yeččur, am iqrib taqendart ad teɣleq. Wakini nniɣ-awen 13 yebrir 2019. Muqlet, Allah ibarek, acu n waman yellan i teswiɛt-nni, Ǧerǧer yettfurni-d, mazal ur yefsi ara udfel i teswiɛt-nni. Mazal ur yefsi ara, mazal yella. Ma d ussan-akini, ussan aseggas-akini, daymen niveau iṣub, akka d-tettwalim dakini, daymen niveau iṣub, am mi ttbinen-d même ixxamen iqdimen, malheureusement. Voilà, akka, ncallah kan aseggas-akini ad iwet ugeffur s waṭas, wa ad yeččar ma yenfel akken d-yeḍra deg useggas n 2019. Taki d tiqendart-nni Sidi Budris, akka i s-qqaren. Muqlet amek i d-iṣub, twalam akal amek i d-yettbin, malheureusement. Voilà. Barrage Taksabt, ilaq ad iwet udfel mliḥ bac akkenni ad, muqlet tiqendart amek iṣub niveau, et encore, asmi d-neṭṭef ttṣawra-kini, llan kra n waman. Voilà, waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Muqlet dakini, yennefel, yennefel-d dakini, ttḍeggiren-d waman ar berra. Voilà, axaṭer yeččur, yeččur mliḥ. Le niveau yuli s waṭas, yewweḍ ɣer maximum. Muqlet amek yewweḍ ɣer maximum. Wakini en 2019. Voilà, bɣiɣ ad wen-id-jebdeɣ ttṣawra-kini exceptionnelles, nejbed-itent-id i les archives bac ad twalim amek yella le barrage Taksabt yennefel deg waman, mačči aseggas-akini. Voilà, muqlet amek yeččur akkit akal-nni d-yettbinen i ttṣawren-nni tineggura i d-nesɛedda. Muqlet amek yeččur. Vraiment, c'était exceptionnel. Ǧerǧer yeččur d adfel, yella ugeffur, yettili ugeffur, muqlet tagnawt amek i teccarji, Ǧerǧer d adfel, mazal ur d-yewwiḍ akk udfel-nni ar daxel akini. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ttṣawra-kini, ad tent-twalim, la nostalgie. Ncallah ad d-yefk Rebbi ageffur isi ad yeččar i tikkelt nniḍen. Ar tufat. Tanemmirt.